لقضاء الحاجات ولنية السلامة والعافية لنا ولأهل بيتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا لمؤلف هذا الكتاب في الدين والدنيا والآخرة ببركاتهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bapak Ibu hadirin hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah dan mudah-mudahan menjadi calon-calon husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurulillah kita ucapkan, kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyambung pembelajaran kita halaman 17, ya kah? Halaman 17 di atas, dua baris dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Rupa mengerjakan haji atau macam-macam mengerjakan haji, yaitu tiga. Satu yang namanya haji ifrad, yaitu mendahulukan haji atas umrah. Jadi yang pertama macamnya haji adalah haji ifrad. Apa itu haji ifrad? Menggawi haji hanyar umrah. Jadi bahaji badahulu, kemudian ada sisa waktunya. Habis waktu haji, kemudian haji sudah selesai, kemudian masih kita berada di Mekah, nah kawa kita melaksanakan ibadah umrah. Makanya kalau orang bahaji itu pasti baumrah. Tapi kalau baumrah belum tentu haji. Dan haji ini adalah waktunya sudah ditentukan. Asyhurum ma'lumat, bulan-bulan yang sudah ditentukan. Yang nyata dulu itu persiapannya bulan Syawal. Imbah hari raya Idul Fitri itu persiapan sudah. Kemudian 2 bulan tu nyata dulu, Dzulqa'dah lawan Dzulhijjah. Puncaknya adalah Dzulhijjah. Apalagi 10 pertama, kemudian hari, apa namanya, hari tasyrik, 11, 12 sampai 13. Nah, tuntung itu, kemudian selesai sudah haji. Imbah sudah tuntung haji, kemudian beumrah, namanya haji ifrad namanya. Mudahan ai kita kawa bahaji barataan. Wayahini daftar haji untuk masanya Kalimantan Selatan paling lawas dibanding provinsi yang lain. Berapa? 35 tahun. Jadi pian mendaftar umur 40, berapa tahun jadinya? 75 tahun kalanya 35, ya kalo. Nah, Makanya ada solusinya adalah haji khusus. Ya kah? Ada yang dari Kemenag itu 6 sampai 7 tahun. Ya kalau daftarnya, tapi masih antri jua pang. Cuma tacepat sedikit. Ada jua yang furoda. Furoda itu langsung berangkat. Cuma sesuai. Sesuai. Wahini kada 200 kada, hampir 300-an. 2000 real, eh bukan, 20.000 dolar. Nya hitung dolar. Kalau nya 6 tahun, 7 tahun tadi sekitar 11 dolar, 11.000 dolar. Kalau nya langsung setahun berangkat 20.000 dolar. Sekarang harga dolar 14.500 rupiah 1 dolarnya. Kaliakan 20.000 berarti kurang lebih 290. Unjuki 300. Angsol 10. Ya kalo. Angsol 200 maginnya. Nah, itu haji jalur cepat, apa, haji furoda namanya. Haji yang langsung berangkat setahun. Alhamdulillah semalam ulun menggantiakan dua jemaah, jemaah yang di KS Tebun, dua laki bini sidin berangkat ambil furoda. Langsung berangkat sidin. Ya kah? Nah, itu mudahan kita kawa jua, langkahnya ada. Rezekinya ada, langkahnya ada. Ya kalo, mudahan kawa tatulak barataan. Nah, siapa yang kada handak melihat baju putih di higa tadi, asa pina basalamatan kah? Daun pandan ada di muka tuh, gasan apa? Inggih pina anu nah, pina hawa-hawa orang handak naik haji itu. Mudahan, amin. Nah, kada salahnya kalo. Nah, pina hawanya tuh orang basalamatan kah. Makanya kena nih bilanya sampai kena nah, talbiyah kena ada nah. Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, kami memenuhi panggilan-Mu. Ya Allah, kami mendatangi seruan-Mu. Ya Allah, kami sudah di sini. Nah, makanya ketika bahadapan Baitullah, apalagi di bawah Jabal Qubais atau Gunung Kubis orang Banjar. Padahal namanya Qubais. Banjar mengatakan Kubis, ya kah? Asal jangan kumis saja. Nah, di bawah Jabal Qubais itu bahadap Baitullah. Di situ kiawi keluarga yang belum. Ya Allah, bini ulun, ya Allah, laki ulun, ya Allah, anak ulun, ya Allah, siapa lagi? Mintuha ulun, kuitan ulun, siapa keluarga ulun yang belum, mudahan kawa sini. Di situlah riwayatnya, ujar almarhum Guru Bakri, Allah memanggil semua ruh ketika kita masih berada di alam ruh. Di Jabal Qubais tadi Allah memanggil di alam ruh, ya kan, bahadapan ke Baitullah, di atas Baitullah ada namanya alam ruh, alam arwah, di situlah Allah panggil. Bilanya kita menyahut sekali, insya Allah dalam hidup kita kawa ke Makkah Madinah sekali. Bilanya dua kali menyahut, dua kali ke sana. Bilanya tarancaki menyahut, tarancaki ke sana. Nah, mudahan ketika Allah mengiau itu, ada kita menyahut panggilan Allah. Berapa kali? 100 kali. Amin. Berarti seumur hidup 100 kali ke sana. Ada salahnya ya kalau. Atau mukim di situ maginnya ai. Yang kedua, jadi haji ifrad tadi adalah menggawi haji dulu hanyar umroh. Yang kedua macamnya haji adalah haji tamattu namanya. Haji tamattu yaitu apa? Mendahulukan umroh daripada haji, maka wajib atasnya membayar dam. Dam itu istilah kita apa? Apa dam itu? Denda. Nah, ya denda lah. Nah, tamattu namanya. Tamattu ini umroh badahulu hanyar haji, cuma dengan syarat bayar denda. Apa itu dendanya? Bisa seikung kambing menyembelih kena. 3 jutaan tuh duit keluar, ya kan? Nah, itu 3 jutaan kurang lebih. Nah, bilanya kawa pian langsung saksiakan. Bila kada saksiakan, wahini pian zamannya lain. Kada pang menyambati, kada pang sangka kada baik tuh. Kebanyakannya imbah diterimanya duitnya, digawinya kada. Nah, itu. Jadi imbah diterima, pian menyaksikan sorangan, pian julung duitnya, langsung digawinya. Nah, itu dosa bujur digawinya. Nya ada jua imbah dijulung duitnya, urangnya lah hilang. Bisa. Oh, pian jangan dikira, mohon maaf, jangan dikira Makkah Madinah tuh aman, jangan. Banyak malingnya pian, kan? Nah, itu pula. Cuma kita waspadalah. Kita handak amanah ya kalau handak jujur aja tuh. Insya Allah dengan kejujuran akan selamat dunia sampai akhirat. Jadi macam yang kedua haji adalah haji tamattu, yaitu mendahulukan umrah hanyar haji. Artinya orang ni baumrah dulu hanyar bahaji. Tapi bayar dam atau bayar denda. Yang ketiga, haji qiran, yaitu mengerjakan haji serta dengan umrah baimbai dengan sekali niat. Kayapa niatnya? Seperti nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Jadi gawian haji dan umrah ini diimbaiakan. Niatnya itu tadi, nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Sahaja aku mengerjakan haji dan umrah dan aku berihram dengan keduanya karena Allah Ta'ala. Jadi satu gawi, dua niatnya. Itu namanya haji qiran. Jadi haji itu ada tiga. Yang pertama haji ifrad, yaitu mendahulukan haji hanyar umrah. Yang kedua haji qiran, mendahulukan umrah hanyar haji, tapi wajib bayar danda atau dam. Yang ketiga haji qiran, arti haji qiran baimbaian. Haji lawan umrah jadi satu. Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Dan sekali tawaf, sekali niat, sekali tawaf, sa'i sekali jua, bercukur habis, ya kah? Jadi imbah bercukur itu bahasa Arabnya tahallul. Imbah tahallul itu sudah selesai gawiannya, bebas sudah. Maka wajib atasnya membayar dam jika dia bukan orang hadir di tanah haram. Artinya yang lain asli penduduk Makkah tah. Bila mengerjakan haji qiran ini wajib jua bayar dam. Siapa yang bukan penduduk asli? Ya bagian kita yang pendatang ini, yang bukan orang Makkah dan Madinah. Misalnya negara Indonesia kah, Malaysia kah, bila mengerjakan haji tapi hajinya haji qiran, diimbaiakan, nah wajib membayar dam seperti haji tamattu tadi. Dan tidak kembali dia kepada miqatnya. Apa itu miqat? Miqat itu tempat kita maandak niat. Ya kalau di Madinah, dari Madinah menuju Makkah itu di Bir Ali. Kalau nya di Makkah ada namanya Tan'im, ya kah? Nah, itu di antaranya yang paling parak tuh, sekitar 6 pal dari Baitullah. Biasanya di situ yang paling nyaman. Jadi betaksi 20 rial pulang bulik. Betaksi 20 rial. Taksinya itu sedan, jadi isi tiga ya kalo. Nah, 20 rial bagi tiga, ya kah? 7 rial seorang kurang lebih. Atau umpamanya aku jua bayari ja. Nah, alhamdulillah. 20 rial Tan'im, pulang bulik 20 rial. Ujar saikung, aku jua bayarnya. Jadi pahalanya kena gunul tak. Kenapa? Karena mentraktir tadi. Ya kan? Atau inya kada umpat baumrah, aku ja kena ja bayar taksinya, inya kada umpat baumrah. Ya kan? Tapi pahalanya dapat yang tadi. Walaupun kada menggawi umrah. Nah, macam-macam manusia ya kalo. Ada yang kada umpat baumrah tapi bayarakan, dapat pahalanya. Nah, keuyuhan sidin umpamanya melihat kawan handak tulakan, kan kadang-kadang sekamar tu baampat ya kalo. Nah, jadi seikung keuyuhan, jadi yang betiga ni handak ke Tan'im maambil miqat tadi. Miqat tu apa? Tempat kita meletakkan niat. Nah, ujar yang seikung kada kawa tadi, aku ja kena ja taksinya. Nah, yang tiga mengerjakan umrah, yang seikung keuyuhan membayarkan tadi pang dapatlah pahalanya, ya, maginnya dapat pahala. Kenapa? Karena mentraktir bahasanya. Lawan jua ujar almarhum Guru Zuhdi, di antara sunatnya kita ziarah ke makam Rasulullah, sebelum ziarah itu basadakah badahulu. Dan orang yang handak ziarah ke makam Nabi dan basadakah, pasti diterima oleh Rasulullah. Artinya Nabi sudah mahadang. Nabi sudah mahadang di rumah sidin. Nabi sudah mahadang di dalam kubah sidin tu sudah mahadang. Asal dengan syarat, sebelum ziarah ke makam Nabi itu basadakah. Seapa kemampuan pian? Sareal kah, 2 real kah? Ya kalo? Jadi bilanya orang tu nah handak ziarah ke makam Nabi di Madinah, tapi basadakah dulu, Nabi itu mahadang sudah di kubur sidin. Tapi bilanya kada basadakah, wallahu alam, entah ada atau kada. Adalah orang di Madinah tu apa yang menerima sadakah banyak, yang tukang sapu di jalanan, ya kalo, atau yang tukang pelayan di Masjid Nabawi, ada kalo yang tukang babarasihnya. Julungi ha duit begini menyambut. Jangankan begini, ulun gin julungi duit. Nyambut jua. Makin ganal, makin ulun sambut, ya Allah. Nah, itu. Lawan pahalanya gonol di situ, pian. Dilipat gandakannya gonol. Dan tidak kembali dia kepada miqatnya, tempat meletakkan niat haji atau umrah, dahulu daripada wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah hari ke-9 bulan Dzul Hijjah. Makanya ada mengatakan hari Arafah adalah hari orang yang wukuf. Ya kah? Nah, bagi orang bahaji, biasanya kan kalau Arafah itu sunatnya puasa. Bagi orang bahaji kada boleh puasa. Dipaksanya puasa haram hukumnya. Tapi bagi orang yang kada bahaji, hukumnya sunnah. Hari Arafah, hari ke-9 bulan Dzul Hijjah. Habis. Nah, itu macam-macam haji. Jadi haji ada tiga. Haji ifrad, mendahulukan haji atas umrah. Haji tamattu, badahulu umrah hanyar haji, tapi wajib bayar dam. Kemudian haji qiran diimbayakan. Jadi satu gawian dua niat dan juga wajib bayar dam. Damnya apa? Menyembelih seikung kambing. Kada kita menyembelih, cuma kita apa namanya, bewakil. Nah, ya bewakil. Semalam ulun ada jua mendangar handak badal haji bisa. Jadi badal haji itu bagi orang yang sudah meninggal, satu, atau bagi orang yang sudah uzur banar, garing atau usia sidin sudah tuha banar, yang apabila sidin tulak haji dasar kada kawa jua sudah. Jadi boleh dibadalakan haji. Berapa sekarang biayanya? Ulun semalam tu mendangar kurang lebih 9 jutaan badal haji. Nah, badal haji 9 jutaan. Istilah badal itu menggantiakan. Jadi orang mengerjakan pahalanya gasan yang lain. Bisa gasan kuitan yang sudah meninggal atau mintuha yang sudah udur. Maksud udur di sini kada kawa lagi sidin menggawi. Ya kah? Nah, itu pasarannya 9 jutaan ya. Siapa yang menggawi? Orang sana menggawi, ya kah? Kemudian sunat haji yaitu delapan perkara. Di sini ada delapan. Satu, haji ifrad. Jadi bila pian menggawi haji ifrad itu hukumnya sunat. Apa tadi ifrad? Haji ifrad badahulu haji hanyar umrah. Yang kedua mengucap talbiyah. Mengucap talbiyah yaitu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarikalah. Berapa kali dibaca? Tiga kali berturut-turut. Lebih tiga kali tasarah. Tapi ganjil. 3, 5, 7, 9, 11. Lebih daripada itu muntung bebuihan. Ya kalau apalagi yang pemimpinnya begini ya. Ayo sama-sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Mudahan kita kawa kasana barataan. Jadi imbah maambil niat di miqat, ya kalo, sambil menuju ke Baitullah itu di jalanan membaca talbiyah. Sunat hukumnya baca talbiyah. Serasa-rasa, serasa-rasa. Ya kalo, mendarau pokoknya baimbayan tu pang di bis itu, ya kalo. Nah, mudahan ya kita kawa kasana barataan. Amin. Dibaca tiga kali berturut-turut. Artinya, pun ya Allah, inggih ya Allah, labbaik pun inggih. Inilah hamba-Mu, tiada sekutu bagi-Mu ya Allah, bahwasanya pujian bagi Engkau dan segala kerajaan ialah kerajaan-Mu, tiada sekutu bagi-Mu. Nah, habis. Kemudian disudahi dengan membaca salawat. Nah, waktu almarhum Guru Zuhdi masih hidup, sidin kaya ini hambilannya. Jadi imbah talbiyah membaca salawat apa yang afdolnya itu salawat tahiyat. Waktu salawat tahiyat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, itu yang salawat paling afdol imbah membaca talbiyah. Handak salawat yang lain bisa aja. Handak burdah kah salawatnya kalo? Ya kalo. Kan? Jadi kada karasaan sampai kalo setengah jam umpamanya baca belaju. Nah, cuma imbah itu pemimpinnya langsung kahausan banar ai. Nah, cuma yang paling ringkas afdal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Berapa kali? Sekali kah, tiga kah, ganjil. Yang lebih afdal seperti salawat yang di tasyahud akhir nih ya kalo. Ya kah? Itu afdal. Nah, dan baca doa ini, imbah salawat hanyar baca doa, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Doa biasanya di malam-malam suci bulan Ramadan. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Itu dibaca imbah membaca salawat. Salawat tadi imbah talbiyah. Jadi nomor satu talbiyah. Kapan baca talbiyah? Imbah baniat haji atau umrah. Semakin banyak talbiyahnya, semakin banyak kita mendapatkan pahala sunat. Semakin banyak salawatnya, semakin kita banyak mendapat pahala sunat. Semakin banyak membaca doa Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min, itu doanya supaya kita satu minta ridhonya Allah. Yang kedua, minta dimasukkan ke dalam surga. Itu intinya. Minta dijauhkan daripada murkanya Allah dan dijauhkan daripada masuk neraka. Nah, bilanya kabul itu pian, selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, insya Allah. Asa dandaman sudah. Ya kalo, asa dandaman, asa handak banar sudah. Ya kalo. Nah, tabayang-bayang di sidin mata bapajam baca talbiyah sorangan labbaik. Cuma jangan hangkoi-hangkoi. Bila hangkoi-hangkoi urang bapaan tuh. Oke. Jangan tahu hangkoi pian lah. Nyaring. Jangan nyaring-nyaring. Kandangan cingai aja. Artinya, ya Allah, bahwasanya aku minta akan Dikau keridhaan dan surga, dan berlindung aku dengan Engkau dari murka-Mu dan neraka. Nomor tiga, sunat haji, sembahyang dua rakaat sunat tawaf. Jadi imbah ke Baitullah, kemudian tawaf, imbah tawaf hanyar sembahyang sunat. Paling afdalnya sembahyang sunat tawaf itu di belakang maqam Ibrahim. Ya kalo, maqam Ibrahim, Hijr Ismail lain. Jadi Baitullah itu ada kan multazam. Multazam itu adalah pintunya Baitullah. Sejajar ke belakang pintu Baitullah ada maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim itu lain kuburan lah, tapi bakas telapak Nabi Ibrahim, bakas telapak sidin, batis, ya kah? Nah, di situ maqam Ibrahim. Kemudian di belakangnya itu, nah di situ afdalnya sembahyang sunat tawaf. Bilanya kada kawa bepas-pasan belakangnya, bemundur sedikit. Kenapa? Karena orang yang tawaf banyak. Ya kah, umpat lewat situ, kada kawa kita pas bepas-pasannya di belakang. Anggaplah ini nah, anggaplah ini maqam Ibrahim. Kada kawa kita di sini sembahyang. Kenapa? Orang nah lewat tawaf nah. Jadi kenapa? Jadi ke mana belakangnya lagi? Asa sejajar mundur lagi. Nah, mudahan kita kawa sembahyang. Duitnya ada aja pang, cuma langkahnya. Ya kah? Mudahan, mudahan. Sekali barang seumur hidup, karena yang wajibnya itu sekali. Haji sekali, umrah pun juga sekali. Kalau berkali-kali, alhamdulillah. Semakin disyukuri, semakin ditambah oleh Allah. Nomor ampat, imbah sunat tawaf, apalagi digawi? Mamakai apa? memakai dua helai kain putih, yaitu tapih dan selendang. Istilahnya nih, tapih itu dipakai gasan ini lalakian lah. Tapih itu yang dijarat di bawah sini. Cuma lain tapih, kain ihram bahasanya. Jadi kain ihram tuh, pian bilanya lalakian kada tapi bisa memakai kalau pina talului. Satu. Yang kedua, pisit jua kalau pina kelihatan apa, orangnya kada bisa tarabang. Tapi bila anu katulahan bebinian, cuh jar diludahinya, katulahan bebinian, bangkak parut bebinian. Ujar almarhum Guru Sekumpul, han, ngintu aja sidin bisa mangutulahani, ya kah? Ludahinya bisa bangkak parut bebinian. Nah, jadi ada caranya kena. Makanya kan sebelum berangkat itu manasik. Manasik itu persiapan sebelum berangkat. Ada kena tata caranya dipadahkan. Nah, kaya ini supaya anu, supaya kada talului. Kaya ini supaya kada kelihatan burung hantu namanya. Itu. Nya kan kadang-kadang nah, nya kan kada belapisan nya kalau bedangkak kaya ini nah. Nah, babar. Kalau bini melihat kada apa-apa. Bini melihat kada apa-apa. Urang melihat, oh maju urang, ya Allah. Nah, ini kan nya kada banu kalau kada badalaman kalau lakian ihram tuh. Jadi supaya anu kena belajar manasik. Ya. Makanya waktu manasik itu dari travel atau dari Kementerian Agama itu harus diumpati bujur. Dan kita kada, walaupun manasik itu kada lip, seharusnya kita belajar lawan guru di kampung kita. Urang bahari inggih setahun handak berangkat belajar dulu. Jadi seminggu sekali kah belajar dulu. Umrah tuh kada lilit banar jua. Sehari itu aja ya. Kalau itu kan kada sehari kada, paling beberapa jam. Jam 9 umpamanya kita di tempat manasik itu. Juhur kena selesai, berapa jam ada? Ya kalau paling inti-intinya aja nang kawa. Makanya urang bahari setahun bedahulu belajar bujur-bujur supaya lilit banar lah. Apa aja rukunnya, apa aja wajibnya, apa aja sunatnya, ya kalau apa aja yang bisa membatalkan. Itu. Jadi manasik itu kada, apa namanya, kada sehari itu, mungkin ilap-ilapan lah bahasanya. Jadi sebuting gasan tapih, sebuting gasan selendang. Selendangnya pun ada aturannya, kada sembarangan selendangnya itu, ya kan. Diselungkuyakan kada boleh. Jadi lelakian kada boleh menutup kepala. Makanya sealim-alimnya urang waktu baumrah atau bahaji kada boleh kepala ditutup. Kalau babinian boleh tutup. Cuma babinian tuh kada boleh muha tatutup, bacadar kada boleh, bakacamata hirang kada boleh. Kenapa? Karena kacamata hirang bisa menutup mata. Karena mata sebagian dari wajah. Tangan jangan ditutup jua. Nah, selebihnya itu tuh tutup. Kalau lelakian memakai yang bejahit lawan menutup kepala jangan. Itu kena ada damnya kena, dendanya ada. Yang kelima, mengangkat suara dalam membaca talbiyah bagi laki-laki. Jadi lakian sunatnya banyaring membaca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Banyaring. Semakin nyaring semakin, lawan bilanya membaca talbiyah banyaring pian insya Allah kada ngantuk. Bila ngantuk jua sepangguringan orangnya. Kada ngantuk. Nah, jadi berarti kalau babinian membacanya bagimit haja. Yang sunat itu lalakian banyaring. Kemudian masuk ke Mekah sebelum wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah, arti wukuf bagana, bagana paling kada satumat lah, asal ada. Tujuh, tawaf kudum, tawaf hanyar masuk ke Baitullah, ke Mekah itu namanya tawaf kudum. Mula-mula datang ke Mekah, ya kalau. Jadi tawaf kudum itu tawaf sunnah. Babaju biasa aja pian, baju bebas, baju bebas masuk Baitullah, kemudian masuk Masjidil, apa, Masjidil Haram, melihat Baitullah, berniat sahaja aku tawaf tujuh keliling sunat karena Allah Taala. Putar aja lagi pian. Tuntung tawaf tadi, sembahyang sunat tawaf, udah selesai, bulik lagi ke kamar. Itu namanya tawaf kudum, tawaf pamulaan kita datang ke Mekah, tawaf kudum namanya. Ada namanya tawaf wada namanya, tawaf perpisahan. Nah, tawaf wada ini hukumnya wajib. Jadi sebelum meninggalkan Mekah itu namanya ada tawaf Tawaf wada, tawaf perpisahan. Kenapa jadi namanya perpisahan? Karena handak bulik ke banua masing-masing. Dan itu hukumnya wajib. Bagi bebinian behalangan kada apa-apa. Behalangan lawan melahirkan umpamanya. Jadi betianan situ melahirkan. Ada kawan ulun waktu di pondok ading kelas. Muhanya dasar mirip Arab, lalakian, hidung mancung. Abahnya kada, mamanya kada. Oh, sekalinya dapat di Mekah. Dapat di Mekah orangnya. Mungkin abah mamanya dahulu bagana di Mekah, padahal orang kita banua. Dangsanaknya kadada yang Arabnya, ada inya sorang aja. Sekalinya dapatnya di Mekah. Kenapa mengambil berkat di Mekah? Kemudian kasindiran, bahasa Banjarnya kasindiran. Delapan, tawaf wada, handaknya meninggalkan Makkah. Oh, tawaf wada. Tawaf wada, handak meninggalkan Makkah. Ini di sini hukumnya sunat berarti lah. Nah, sunat haji tawaf wada, tawaf perpisahan. Habis dah. Nah, itu di antara sunat bahaji. Adakah pian takunakan? Itu tulakan kita. Ayo ha. Mudahan lakas tulakan kita. Inggih. Ayo pian daftar aja dulu. Mudahan duitnya tuh insya Allah ada, rezekinya ada, langkahnya. Banyak orang baduit belum tetulak, langkahnya kadada. Kada baduit tapi langkahnya ada. Aku jar sidin duit kadada tapi pahumaan banyak. Sama aja jua. Ya kalau alahan daripada duit itu setiap tahun banaik tarus tanah tuh harganya. Nah, adakah pian takunakan masalah haji nih? Nah, ilmunya barang, prakteknya belum. Cuma mudahan aja kena, ya kalau. Insya Allah diharamkan atas orang berihram 10 perkara. Kita sambung. Jadi bila sudah berihram, arti berihram itu sudah berniat, berniat haji atau umrah, itu namanya berihram sudah. Apa aja kena yang kada boleh? Ini ada di sini kena. Insya Allah kita sambung pertemuan akan datang. Mudah-mudahan kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat doa kita, dan mudahan akhir hayat husnul khatimah, selamat dunia akhirat, dijadikan orang yang saleh dan salehah, sugih pemurah, dan mudahan jangan dulu kita meninggal sebelum kita kawa ke Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah 4. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa yaqina. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina wa la yansuraka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka muslimin. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka نسألك أن تتقبل منا ما عملنا، ما قرأنا، ما فعلنا في هذا المجلس المبارك، هدية منا إلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، خصوصا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح أربعة خلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وإلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين، وإلى أرواح جميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين أولياء أجمعين، وإلى أرواح أهل المعاداة الصديقة الباقية، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق أجمعين، وإلى أرواح جميع الحبائب، جميع الأولياء، جميع الصالح، خصوصا إلى أرواح المذكور، خصوصا إلى روح المرحومة Siti Rahisyah binti Mad Muin, khususan roh Hajah Jamilah binti Haji Mansur, almarhumah Sawiyah binti Haji Mansur, wa usulihim wa furu'ihim wa walidina wa walidihim wa masyaikhina wa masyaikhihim wa amwatina wa amwatihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum waj'al jannata mathwahum wa ma'wahum, Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kanu musiin fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma anzil rahmata wa ni'mata wal maghfirata wa syafa'ata wa surur bahja alaina wa ala arwahihim. Allahumma taqabbal hasanatihim waghfir sayyi'atihim wa adkhilna wa iyyahum al jannah bi ghairi hisab. Allahumma arhamna idza sirna min ashabil qubur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim.